Kege moirang leipakni singu thangjing lai maru kege kokpaka share mahaki madai mani matam mama singu thangjing mahakna masana wayang lai magal loina duna nuja oibi thawai mire lamagi langol amagi damak punna sari wasak pusak thaujal mahak pulan kubi duna mathang mapok langonda imum oina pokhan gani haiduna singoina khibani yang bire ladugi matung ini hanbiya Aigidi yangkok asi oina hablagi yumda ani ahum su suri ani ahum suna pulap thamasu nungaidre ngasigi saroi khangbasida oina sisinabiro adungai nongpok seloi singdolda ikutsu oina yangkok mahapu pai fatta haudi wairu saithik phawam mithin kai kaya haptuna khonduna khap to khrabatong Yangkok adugi mayai sabukta lehauba asangba phaumaru adubu mapuk pena tara sindam hange khan loktak isai mapal nangonda hangen paurabu thabani lemlai mabu phabani khunjau leisau pinabibani sahong ngahong na henbibani thongare ladu hinaw aduna asum holakpana mayai sabuk wayadu waida khoyum lahing namlakpadagi irol nungadu da mit yengai mitna aduna mawururi Tuwi maraw saubamana irol nung dalot pado pakhang mamahak pu ubada thongare lado masaswai lauki bakangudi wakhallado hamchat hampoina bagum tawi wakhallado karinune na tajadri pai manung adu singo thangjing thagone wanglen mi ku kharagi matum thongare lado kege palamkum moirang loktak tarudo kakhalaklam khonje laduna masakki taktan khumlaklam aigi mingna tampasna Aibu kaurabra nangbo ibung mahangna aibu nungsina isal haidna thonbiye ibung gi makhada punsiyasi ningaidna hingjabani adubu kalak sawin hakna lanjadrebi aibu nongmogi ahingamada khomlen ya tari ngai khagile hauma shana thinduna hathibado nangbu kaurabra singu thangjing koire lai kige kokpaka sharen nanai tolabi thadoina taibang mirol tarak lingaidegi singu nangi kuya khada hairang leirang katlaga haimal laiman khunjarakpa pungning selong niktra ningjaraka makta oirabadi ningjaraka matta senglabadi sakhangdaba moirang pakhang asida yong khraba khoyongum pun khraba laipungum laipul parai sembiyo apam nungsi waithungna pamo makhong hamjagi nungsi mafam thajagi laimu bi aing bi amadi Amaiba piba ado ahing adu da sumang maya adu da famduna khura lakpa yangkok adu na mang da tham yangkok laibi tauduna layom taret adu dagi heloi taret adu sapong halai thadoi gi thawai yaudraba asiba haksang aduna kumbi turel gi imai da tauduna sum lakpana pamel oinam tungoi nari mangdana thingel lai kai mang oinari ahing adu da akan da irai adu na leptuna adu mak sen tharakpana asiba haksang adu lamlen khuno yawi Thangjingmana asiba haksang adu sarot amada palhalli mathangi ahing ama ngaiduna laikai ayuk nungthilda asiba haksang aduna tauthaduna chatlabadi kanaguma singna soiduna ukhigani madu ukhiba thoklabadi thangjingma ki kumai asim mapung phadana kai hiba tare khandana asiba haksang adu lona thupna palhalli bani mathangi ahing adu da panduna laiba asiba haksang adu irayaduna amuk thak yai sarot adudagi singthorakli Isiladuna asiba haksang adubu puduna khana maikei adumak pangaklami Nakalduna lamlen wapok pilihawri Asiba haksang adubu leptuna adumak siyan tharakpana Haugzikti lamlen lamdam lamnungsi Lamlen magi mapaza Lamlen itha yawrali Asum tabung kharagi matongda Nomagi numit amada Amaibi singjiraubina lona thongarelgi mayumda laiba Imama aki sakta madubu nunglonda yekpa yangkok adubu hurala Yangkok adugi hangtakta hurandi haiba mingtholada fangki Yangkok adubu pu numidangi matam mamada moirang nanbi turel mapadu tamna sattuna singu mahaku kurumjai nungsi sayaw basanta yasang laki thabalda kundore lairang uraga thamoida tatna hangjakhiba wahang adugi paukum ngasi sanarai mafamda pakhang mahangna hanglagibasi paukumna thamoida paiduna lairaga Wahang na ahang ba sapu oiduna lairambado ngasidi sapu adugi mapu thorakli mangda leplari laisa mahang na asukui na ngai jerak pasi pakhang mahak mawoi
ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯖꯔꯝ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗꯤ ꯍꯔꯥꯎꯔꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗꯗꯤ ꯃꯀꯥ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯇꯦ ꯃꯁꯤꯅ ꯂꯧꯅꯝ ꯆꯥꯎꯕꯤ ꯊꯃꯣꯏꯔ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯖꯗꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯩ ꯄꯦꯟꯈꯩ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯄꯥꯈꯪꯒꯤ ꯄꯣꯠꯌꯦꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯃꯣꯏꯅ ꯌꯥꯅꯤꯡꯅ ꯂꯧꯁꯤꯟꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯃꯁꯤꯗ ꯈꯟꯕꯗ ꯐꯨꯝꯕꯪꯅꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯈꯨꯝꯗꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯄꯥꯈꯪ ꯃꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯊꯕꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜꯁꯨ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠꯇꯪ ꯄꯥꯈꯪ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯦꯔꯥ ꯊꯥ ꯀꯌꯥ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯀꯨꯝꯒꯤ ꯂꯩꯀꯣꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯏꯊꯟꯇ ꯁꯥꯁꯔꯛꯈꯤꯕꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡꯅꯤ ꯈꯣꯏꯃꯨ ꯀꯌꯥ ꯀꯌꯥꯅꯤ ꯉꯔꯪ ꯉꯔꯪ ꯄꯥꯏꯔꯛꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯣꯏꯊꯨꯝꯕ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯂꯩꯀꯥꯅꯨꯡꯗ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯂꯣꯠꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯖꯈꯤꯕꯅꯤ ꯈꯣꯏꯗꯥꯕ ꯈꯣꯏꯃꯨ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯂꯍꯤ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯠꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯖꯤꯟꯕ ꯉꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯂꯍꯤ ꯃꯥꯅ ꯈꯣꯏꯃꯨꯕꯨ ꯇꯠꯇꯅ ꯀꯧꯔꯦ ꯂꯦꯝꯖꯥꯗꯨ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯄꯣꯠꯂꯣꯏꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯃꯩꯅ ꯆꯥꯛꯊꯤꯈꯤꯕꯒꯤ ꯂꯦꯝꯍꯧꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯣꯡꯒꯠꯇꯨꯅ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯆꯐꯨ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯂꯥꯇꯣꯜ ꯑꯃꯅ ꯁꯦꯟ ꯈꯨꯝꯖꯤꯜꯂꯤ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯔꯒ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯄꯥꯡꯈ꯭ꯔꯤ